Warum kriegen mir heuer ka Bier nimmer? Weil die Resi zusperrt. Die arbeitet als Bedienung heuer am Oktoberfest. Am Oktoberfest? Ja. Unser Resi? Ja. Ja, da is ja die gar net der Typ dazu. Meinst schon, dass das was für sie is? Ich weiß es auch nicht. Wiesnbedienung. Ja, keine Ahnung. Ja, was is denn da los? Jetzt hat sie's alle wieder da, ihr Zipfelklatscher. Ich hab euch doch gesagt, dass ich zum Arbeiten weiter muss. Ja, mit euch Biersieder is ka Geld verdient. Ja, auf geht's, gehn mer. Oder muss die Resi ja noch a Packerl Bockfotzen aufmachen? Da is die Tür. Ich glaub schon, dass das was für sie is. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram. Warum kriegen mir jetzt heuer ka Bier nimmer? Weil die Resi zusperrt, weil die heuer am Oktoberfest arbeitet als Bedienung. Unser Resi? Ja. Am Oktoberfest? Ja. Ah, da is ja die gar net der Typ dazu. Fuck. Da is ja die gar net der Typ dazu. Da is ja die gar Ja, ich hab voll. Oktoberfest, Szene 1, Take 2. Und bitte. Warum kriegen mir jetzt heuer ka Bier nimmer? Weil die Resi zusperrt. Die arbeitet heuer als Bedienung am Oktoberfest. Unser Resi? Ja. Am Oktoberfest? Ja. Scheiße, ich hab's schon im Kopf drin gehabt. Warte. Fangen wir nochmal von vorne an. Steigen nochmal nei ein. Fuck, das is so ins Knie geschossen. Warum kriegen mir jetzt heuer ka Bier nimmer? Weil die Resi zusperrt. Sie arbeitet dieses Jahr als Bedienung am Oktoberfest. Unser Resi? Ja. Am Oktoberfest? Ja. Ah, da is ja die gar net der Typ dazu. Da is ja die gar net der Jetzt nochmal ein Satz, komm, auf geht's. Konzentrier dich. Jetzt geht's. Ja, ja, das kriegen wir schon hin jetzt. Warum kriegen mir jetzt heuer ka Bier nimmer? Weil die Resi zusperrt. Die arbeitet doch heuer als Bedienung am Oktoberfest. Unser Resi? Ja. Am Oktoberfest? Ja. Ah, da is ja die gar net der Typ dazu. Da is ja die gar net der Typ dazu. Da is ja die gar net der Typ dazu. Da is ja die gar net der Typ dazu. Gut. Ja, gut. Nochmal. Mit oder ohne Klappe? Läuft weiter. Gut. Und bitte. Warum kriegen mir jetzt heuer ka Bier? Also probieren wir nochmal. Ja, jetzt hören wir euch auf. Jetzt aber, jetzt Gold Take. Fast. Ganz mal. Okay, wenn ihr soweit seid. Und bitte. Unser Resi? Ja. Am Oktoberfest? Ja. Da is ja die gar net der Typ dazu. Das war's da aber jetzt durch, ohne Schmarrn. Weiter. Unser Resi? Ja. Am Oktoberfest? Ja. Ja, da is ja die gar net der Typ dazu. Meinst schon, dass das was für sie is? Ja. Wiesnbedienung. Ich weiß nicht. Ja, was is denn da los? Jetzt hat sie's alle noch da, ihr Zipfelklatscher. Ja, ich hab euch doch gesagt, dass ich zum Arbeiten weiter muss. Der Zahn. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.